Pathian i thawk ni lopi tak mai zia tiang ei hung puitu, i hinnau dengdel tak mai boruak lau um leh tizat um lak ah zia tiang chanpha ei hung puitungtu Pathian ahi ziakin, a masapen in Pathian kiang kipâk thu ka gen masapen ahi. Chun i het tâksa gual in tuchung hi leh gau phatlo, tizat um dan leh lau um dan, khawvel pumpi a leina neu in i het, zia coronavirus ziak hin mi a tamzaw patau tak in a um a, eimau le zia dinmun chu dingin i um zing lai in, Pathian thu tampi i ngaitha tau a, kitilkho theina ding jat chuam chuamte haw, taksa lam ate leh thagau lam ate leh i ngaitha tau a. Chun tuni hun hi keima S. Malsawm Vaiphei, tutu ah Bangalore um inle, Pathian thu neucha ah kitilkho theina hi khâk leh ti in hung gen ka nuam a, zia chu ka hung kisingsa. Chun lungthim ah um zing hi tuni hun gendaw ka nuam a, mi gual leh kigen thiamlo ahi in, ngaidan thiam itin, kha leh ni kitilkho theina hi khâk leh ti in ka hung kisingsa, nete suak ngaitha khawm leu hen ti hi ka doisak ziakin, hi chu thu tawmcha ka gen a. Chun Bible châng ka sim nuam chu hile, Ephesate i sim khâk sau sa, pastorte haw, hotu ginum tak tak, za um tak takte haw'n leng an a sim thâk tâk uh i het sa sa le hung sim, a vêl hung sim kit ka tin. Ephesa bung 5, châng 16, 17. Nite hi a phat tâk lo ziakin hun lemchâng a tam thei pen hawl zing un. Ziaziakchun, ngolhuai tak in um kiu inla, Lalpa lunglam chu hawl in hetthiam gu zaw in. Lalpa'n a thu thiangtho sim thâkteu hetthiam theina'n a thu ei malsawm piak hen la. Chun zia hi, zia Bible châng sim ka tin, a dang chu holim i hung genna ding ahin leng an, a kâl kâl in Bible châng chuam chuamte haw gensa guai tin. Chuleh, chun i Bible in, nite hi a phat tâk lo ziakin hun lemchâng a tam thei pen hawl un a ti hi, nite phatlo dan hi a neu pen le kigensak le gen thei intin, a lian pen le kigen le gensak intin, hile zia gual khop ah nite pha talo, zia gual khop ah boruak gik ta, zia gual khop ah boruak sâng ma ma zing, nite pha talo, khawvel pha talo, mihing pha talo, zia gual khop ah a neu pen a ting le gen thei khop hial zing khawvel mihingte sik tâk nung ah Pathian bêl ah Lalpa lunglam bang hem ti ngaitua lo ah, kisak lapi lo ah um zing theina laite haw hi i ngaitua leh chu chu, ei lei ah kicha leh i malam ding chu lungsiat a um uh ki um zing ding ahi in. Ziak ah chun, mun khat lam ah chun imu lai thawhal a hun tak zet tai leh a ti kit in. Zia chu imu lai thawhal a hun tak zet tai a ti tâk nung ah hin bang gual dinmun in, thagau lam dinmun in i um nalai em ti hi kingaitua thak a poimaw ma ma zing a. Chun tulai khawvel hui nun dan, boruak thil um dan i gen zing ding lai ah i thupi doisak chu hile, nang leh kei gingtu i hina hin ginglote tawh i kikhiakna, i danglamna hi bang tiang um tam ti hi lungthim nei khoi ma ma zing, zia chu gen ka nuam a. A ziak chu, i chu ko gen man, coronavirus ziak ah lau leh beidong tiza um hi a kitam a. Khenkhatte haw dik dik chun a min mai mai het in leng an a lau ma ma zing u. Khenkhatte haw chun launa leh gelo tawtna mang ah comedy jat chuam chuamte haw po thaw in, la po phuak in a um a. Khenkhatte chu la min mai mai uh gen le le tiza zing khop in a um kit a. Ziak ah chun tu zia ti gual umte haw chu leh gingtu nisin ah Pathian ho zingte kihi tho ahi. A leh zia chu i gen guat zing lai in thupi ah ka hung lâkdaw nuam chu, nang gingtu la hileh beidong leh tiza la um thei nâk lai leh, i chun thupi pen chu, ginglotute tawh la kikhikna, la lamdanna bang a hem um? Zia Bible châng ding ah chun hung simdok khel ta pua'ng ka tin. Daniel bung 3 châng 17, 18 leh Samuel lekhabu pakhatna bung 17, châng 45 pat 47. Zia gen nuam pen chu, zia Bible châng kipatsa hin leng an, thupi dang ka gen nuam le um kit a, hi pen chu sapte pau in dare to be different. Danglamna ding ah hin hangsanna poimaw ti thu hile ka gen nuam ahi. Chule neucha hung gen khawm in, hun hung mang in ka tin. Zia chun Daniel leh a lawite pathumte hangsan dan, David naupangcha hangsan dan a kipatsa hin tuni hun ah i thupi ding uh hi kiholim i nuam a. Amahaw hangsan dan hi a mak ahi mai a, a lamdang ahi mai a. Chuleh, zia hangsanna ding ah hin a poimaw pen chu Khrista Thagau Thiangtho nei ah piangthakna diktak Thagau, Khrista Jesu Thagau kisan nei a poimaw tak zet a. Chun, tulai hin, vangam tun phat leh Pathian nei leh neilo, Pathian nei leh neilo kihe ding, kihechian ta ding ahi ma bâk in, zia vangam tun masang a le, tulai i dam sung i khualzinna gam hi leng an, Pathian nei taktakte haw leh Pathian nei ma, nei kisa ma leh nei zo taktak lote haw, hangsan taktak zo lote haw, Pathian muchian taktak zo lote haw le tulai i khawvel khualzinna gam leng an het thei dingin a um sau sau ing a zing tai ti le leng an kigen khial pua'n tin. Chun, gingtu Pathian nei taktak leh neilote haw photchianna hun ahi tai tin leng an ka la. A ziak chu i kalsuannau, i khualzinnau, i in lam tung vang vang hi ta'n. Bible le gen a, ka gam hung tung kuan phat tak leh thil kidang, thu kidang zat chuam chuamte haw hung hen la tiu in ei ti hi in. Ei chun, gingtute haw tu ah hin, bang gual gingtu hi em, Pathian thu bang gual tiang i dinpi ngam em, bang gual tiang i thipi ngam em, bang gual tiang ah Pathian i tukchak zo ngam em ti hi tu hun lai hun hin leng an, zia hun hi, ei leh ei kikoisan, ei leh ei thu kidot ah zia hi Pathian dinpi zo taktak ding hin thagau hinkhua hi kitut tak a man hi poimaw tak zet tai ti gen nuam a. Chun, coronavirus um masang leh coronavirus um zo ah thagau hinkhua hi bang tiang ah a kikhiakna um in la kihe em? Chuleh, coronavirus ziakin bang gual in la thagau hinkhua dinmun la he thei em? Chuleh, bang gual in la thagau hinkhua status dinmun a um em? Chuleh, zia COVID-19 ziakin la ma ma in BP sâng hil khop in le i um kha tawl em? Chun i BP kha normal ahi na em? Chun bang gual in i thagau hinkhua heartbeat hi bang gual in a um em? Normal ahi zing nam? Chun normal ahi zing lo ahileh, zia chun i thagau hinkhua i dinmun kha a dengdal hi ti hin leng an, i gen nuam a. Chun, i hetchian zawk sêmna dingin Pathian ah piangthakna diktak, ama Khrista thagau kisânte, gingtute chu, ti in ka va gen a. Hichun, launa thagau ei pe puai, imut vuanna thagau le ei pe puai, dawilakna thagau le ei pe puai. Ahin, thilhitheina leh hangsanna thagau ei pe zaw hi. Khrista thagau neite chu Lalpa'n zia gual ah chun hangsanna thagau a pia hi. A leh hangsanna thagau ei piak ahi zing lai bang a ti leh, Pathian nei, Pathian muang, Pathian diktak ka nei i ti zing lai bang a ti leh, zia viruste haw hi lau ah beidong leh lungngai in um zing thei i hem? Zia hi eima le eima pha tak cha kikhual chian ding a poimaw tak zet a. Chun gâlvan neite tu hun hi a mat phat ahi tai, ti hin ka gen nuam a um a. Chun i hangsannate haw, Pathian i muan ngamnate haw, Pathian i bêl ngamnate haw, Pathian i hepi zawk diaknate haw, Pathian i gin zawk diaknate haw, Pathian i kimuan ngamnate haw, Pathian i hangsan ngamnate haw hi tu hun hi a mat phat ahi tai, i ti nuam a. Hichun tun Pathian i ngaina, Pathian i muan ngamna, Pathian i hangsanna tu hun hi i mat lo leh bangtik hun leh i mat ding a hem? A leh rapture zo leh i mat ding a hem? Gingtute haw hi i kinepna um sun chu rapture ahi. Rapture tung ding ah, rapture ah pang ding ah kisingsa chiat i hi ua. Ziak ah chun Pathian i buan a, Pathian i bia, i khawsa ahi. Chuleh, tu hun hi Pathian gâlvan bukim nei ah i kidopiu Setan hi do zing a poimaw ma ma zing ta. Gâlvan bukim Ephesa bung 6 in a gen, zia gâlvan chu nei nailo i hile le, tu hun hi hun kipâk um hukdam in i Bible i genpiak gual in, a hawl phat ahin, a nei phat ahin, a mat phat ahi tai. Chuleh, Pathian thu hi thusim gual a gen leh thusim gual a ngaithâk ah kichai ing ding dinmun ahi ta puai tulai khang hi. Ziak ah chun Pathian thu gen thiamtute haw, pastorte haw, reverendte haw, evangelistte haw ahiloleh hotu ginum tak takte haw, Pathian thu hing tak tak ei genpiakte haw i ngaitha ua. Hilele tu chan ah i mat thei nailo, tu chan i apply thei nailo hi bang ziak a hem i ti leh, eima lam hin zia lâklut theina hinkhua chu thagau hinkhua i mat nailo lai hina ti hin ka la. A khuti hileh, zia gual ah chun Pathian thu bangzat gen in bang gual in um zing ta le hen leng an, a phatchuamna i nei nailo ahileh, Pathian thu gen thiamtu bangzat guai tin hi zing le hen leng an a phatchuamna umlo hial ding ahi'n. Ziakin phatchuamna um ngei ding ah Christian hinkhua life hi kisudik i tin mang thei ta le hen ti hi ut a um ma ma zing ahi. Ziakin David hangsan dan, chun Daniel ahi'n a lawi cheng pathum, Sadrak, Mesak, Abednegote hangsan dan kha vak et thak kit leu hen ti hi doi um ma ma zing a. Zia gual amahaw hangsan gual ah i Christian life hinkhua, thagau hinkhua le hangsan tak ah pang zing ding ahi lai ah, meidawi tak ah, dawilo tak ah hinkhua i mat zing thei hin, i thagau hinkhua hi ei chawm, ei vâk khang thei pua'n tin, zia malak ah chun ei sulunggim ding, leng sual gual in ei sulunggim ding, kibawldaw deu deu ding ahi zawn ahi. Covid-19 kiti hi kiveng hiti. Hilele ginglote haw gual lawm lawm in lau leh beidong leh tiza in mang puai tiu. Gingtu pauchap zing, Pathian bi zing, Pathian chawihoi zing, Pathian ka nei hi ti zing ah, ginglote haw gual gual ah i lau thawng thei, ginglote haw gual gual ah kiveng ah, amahaw tawh i ti gual ah i hinkhua i mat khawm hi ken chu thiang tak in ka puna hi chu. A ziak chu ei u gingtute haw hi Gospel Centenary kum 100 val lawm tate i hiu a. Zia tiang ah kum 100 val gingtu hung hina ah ginglote haw tawh i kikhiakna, i lamdanna le um theilo, ginglotute haw tawh i lau dan, i hinkhua mat dan kibang tho tho ahileh bang hem i danglamna hi chu kei ka lungthim ei khoi pen ahi. Ginglotute haw zia coronavirus hin bang gual ah kiveng um, Vak hisap in ngaitua le chun amahaw kiven gual gual le nang le kiveng la tin, amahaw lau gual gual le nang le lau la tin, amahaw beidong gual gual le nang le beidong ding la beidong ahi. Zia chu ahileh bang hem Khristian nang leh kei gingtu hina tawh ginglote tawh i kisiakna, i danglamna bang a hem? Ginglote haw chu a kiven dan chun i het thei ding ah chun a tângpi tampi gen ding um na'n tin, hile neucha vak gen ka nuam a. Kikâk tak um ding, muktuam ding, chuleh kichibai lo ding, chuleh jat chuam chuamte haw a um a, chun sanitizer le i mang u mat ding hi mai. Tu'hin zia coronavirus lau ziak hin u leh nau khenkhat le kikhawlai lengtua thei, kichuantua thei talo. Kihepi tak ah vak kichibaina tiang le kibawl ngam talo. Tampi a um hi gen ding hilele, a dik in zia kichibai le kibawl ngam talo, kichuttua ti le kibawl ngam talo. Insak inthang, gamla le ti puai, insak inthang vak kichuttua ah ti haw le kibawl ngam talo. Ginglotute haw'n le zia gual chu a bawl u, a lau u, a beidong ma ma zing ui. A hutileh nang gingtu, nang leh kei gingtu hile zia gual chu i bawl a, a le chu bang a danglamna? Kiveng hitin, hilele ginglote haw gual lawm bêk bêk in um puai ti i ti nuam a. Pathian a kimuang ngamte, Pathian bêl ngamte haw hi bangti gual khop ah kipâk leh thanop um ahi tam, en um ahi tam. Chun, Jesu Khrista neilote i hileh vang chu chu, bang gual ah Lalpa, Lalpa ti'n tin, pauchap i tin hi zing leng leng an, a buai ding him ahi, ka awimaw puai. Ahinla Jesu Khrista muchiante haw, Khrista nei muchiante haw, Khrista thagau kisânte haw vang, zia gual lawm lawm ah chun lau pua'n a ti hi hangsan tak in ka gen ngam a. Chun ginglote haw gual ah zia tiang khop ah chu lau leh beidong la hi nâk lai leh la Khristian hinkhua, la thagau hinkhua hi sukfel ding um nalai hi ti leng an ka gen nuam a. Launa ding tam nei, kichat ding tam nei, beidongna ding hau, lungkhamna ding hau ma ma zing te haw hi Pathian muang zo nailo, Pathian ah kinga zo nailo te haw hin leng an gel theina lampi a um a. Chun Sam 125 vak sim i tin un, châng 1-na. Lalpa muang mite chu Zion tâng suklin gual lo, kumtuang ah um zing ding gual chu ahiu in. Châng 2. Tângte'n Jerusalem a um kîmvêl gual in, Lalpa chu a mite kîmvêl in a um sek hi. A thupi hin Pathian mite bit dan a ti. A thupi mai mai i sim le leng an lungmuan thadam um a. Pathian mite bit dan. Zia gual khawm Pathian mite bit dan a ti zing lai ah, nang Pathian, nang leh kei Pathian mi kikisa ah, la bit thei nailo, la thamuang thei nailo ah, launa ding hau zing nalai la hileh, zia tak ah Pathian mite bit dan tite group lak ahi pang kha lo la hi em, pang kha lo i hi em, ti le ngaitua thak ah poimaw ma ma zing a. Chun Lalpa muang mite chu Zion tâng suklin gual lo, kumtuang um zing ding gual chu ahiu in a ti'n. Lalpa muang mite chu tu tâng hi bang gual ah lin kili, bang gual ah lauthawngna, beidongna lo leh thi gopi um zing leng an tâng chu kili ngailo hin, Lalpa'n lin a kilinsak tâng kiling zing lo leh. Hichun Lalpa kimuang mite zia gual khop ah chun a muang ding dan, a kiling lo ding dan, a lauthawng lo ding dan, a beidong lo ding dan hi mual leh tâng tawh ei tekhin a, a tekhin hoi ma ma zing a. Chun tângte'n Jerusalem a um kîmvêl gual in Lalpa chu a mite kîmvêl ah um sek hi. Lalpa chu a mite kîmvêl ah um sek hi. Lalpa chu la kîmvêl ah um theina dingin Lalpa mite hi masa, ka suapite. Lalpa mite la hi thei ahi chun, Lalpa mite la hi phat leh Lalpa'n a vansawlchâkte haw a kîmvêl, la kîmvêl umsak intin, nang chu thamuang leh bit tak in um ding la hi. Daniel Lalpa mi ahin, sakei bak nei, lion i tiu, gilkial ma ma zing lak ah a sêl lut u leh Lalpa thagau umpi a, Pathian a veng ahi chu. Zia lion, sakei bak nei i tiu hi gamsa lak ah leng a ti pen hin, gilkial ma ma chu sa a vak sêl lut u leh leitual chu thaman lo ah ne zo zing, zia gual khop ah gilkial ma ma chu Daniel a sêl lut u leh kuak a la pe malak leh tha malak in a kîmvêl un, a um kîmvêl un. Zia ti gual ah chun thamuang tak in um in ahi. Lalpa'n khawvel a siam ahi in, ama'n a thu thu a bawl thei hi. Gamsate le Lalpa'n a siam ahi in, Lalpa mite i hi po po ahileh, zia sakei bak nei kul lak ah chule Lalpa'n ei vengdok thei a, hichun zia coronavirus le Lalpa'n ei vengdok thei hi. I gen nuam chu, coronavirus hi lau kin lang, a siamdoktu chu kua hem, a siamdoktu leh a subei theitu Pathian chu lau zawn. Pathian lunglam hawl in, Pathian lung, la hinkhua Pathian lungdamna ding, kibawldawna dingin la hun mang tam in. Dan a gen u, nite phat tâk lo zing hun a tam thei pen lemchâng hawl in ei ti. Tulai hun a tam thei pen lemchâng mat dan hile, Lalpa'n dakkal 24 lemchâng hun lemchâng ei piak hi, mat dan i thiam lo ahileh, gitlo kisukpun bena ding, gitlo kibawl bena ding kimang intin, mat dan i thiam ahileh, Pathian lungdamna, Pathian mite i theina, Pathian in i doi ngaichat hun hun ei piak theina, i ngaichat hun ei vengbit theina dingin i hunte kimatdaw theina ahi. A mang thiamte'n a lawkpi un, a mang thiamlote'n i lawkpi diak lo ahi. Ziakchun tulai khawvel hi i gen sek uh, homo i titeu, homo i titeu gual in i thagau hinkhua hi mat phat ahi ta puai. Lalpa i bêl tuntunna, Lalpa i ngaina tuntunna, Pathian i ngaina dikna, Pathian i hangsanna, Pathian i kimuang zawna, Pathian i bêl zawna kha, zia khutmat kha, gâlvan kha mang ah Pathian biak hun ahi ta'n, zia gâlvante chu tu hun hi a mat phat ahi ta'n, a apply phat ahi tai. Ziakchun zia gâlvan mat ding chu i neilo ahileh, tu hun hi hun lemchâng ahi. Bible khat mun fak sim i tiu. Korinth thot nina, bung 6, châng 2-na. Ama chun, Hun kipâk um ah ka hun ngaitha zing in, hukdamna ni'n ka hun panpi hi, a ti ngal a. Ngaitiam un, tu hi hun kipâk um chu ahi'n, ngaitiam un, tu hi hukdamna ni chu ahi. Tu hun hi kisiamthakna hun, tu hun hi hukdamna hun, tu hun hi Lalpa'n i pauchapna, i kisiu leh ei ngaidam hun ahi'n, ngaidam i chan theilo hun, i pauchapna ei dawnhu piak lo hun hung tung ngei ngei ding a chu zia Bible châng a pat hin. A ziak chu hun kipâk um ka hun ngaitha zing in a ti'n, hun kipâk um lo, kâna ni, beidonna ni, lusûnna ni hung um ding, zia phat chu Lalpa'n ei ngaitha lo ding ahi tai. Tu'in Lalpa ei ngaitha hun ahi. Hichun tu'in hun kipâk um ah ka hun ngaitha zing hi a ti zing lai, ei ngaitha hun lai hi ziakin ngaitua thak i tin, tu'in leng an zia coronavirus hi hung kichai leh leng an launa jat chuam chuam hung um ding ahi. Zia phat chule kilau kit ngen intin, ka gen nuam pen chu, bang gual dinmun situation hung um zing taleh, hung tung zing taleh leng an Khrista ka kochuam chanpite haw, i lau lona ding ah chun Khrista nei hi a poimaw a, Khrista muchian a poimaw a, Jesu Khrista thagau kisan a poimaw hi ti hi Bible kipat in i gen nuam pen hi. Zia chu a formula pha pen ahi. Bang gual dinmun, lauthawng, buai umna hung tung zing taleh leng an, i do zaw ngam, i do ngam le i do zaw theina ding ah chun Khrista thagau hangsanna kisan hi a poimaw hi. Zia chu tu thuthung thak ah le Peter, Johan te haw sawlchâk pawlte'n a nei u. Hichun thuthung lui le Daniel in, Daniel i gen ta'n, a lawite gen ta'n, David in le a nei hi. Ziak ah chun, zia gual dinmun chu amahaw gual dinmun ah hangsanna, bang gual dinmun te leng an hangsanna i nei ngam nailo hileh nei ngamna dingin amahaw kipatsa chu leh kitilkho theina dingin ti'n i vak gen a. Bible mun khat vak sim hitin, Sam number 46, a thupi Pathian in a khawpi leh a mite a veng hi. Dan i gen gual khan a mite hi kha poimaw ma ma zing a. Chang 1na, Pathian chu i kisêlnau leh i hâtnau, i lungkham lai ah panpi vak zing naicha um ahi. Leilung hi hung danglam in, hung danglam in, tuisuagiat lailung ah tângte le kithing in, a tuite chu gi zung zung in, phul bul bul zing henla, a kinawk nasat ziakin tângte hi kiling dup dup zing maleh lau puai tiu. Lalpa'n i Bible châng simnau thu i malsawmpiak hen lang. Zia gual chun Pathian chu kisêlnau leh i hâtnau, lungkham lai a panpi vak zing naicha um ahi ti lai a, lungkham lai a naicha ei panpi ding ah umsa, kimansa um ahi zing lai a, gâl gamla tak ah Pathian ko gual, gâl gamla tak ei panpi ding ko gual in i pauchap sek a, Pathian i chawihoi sek, Pathian i be sek kha sek a. A leh tuni hun hin naicha um ahi hi hechian intin, naicha ei panpi ding a gang gang zing hi hechian intin hile hen, tuni i launa hi leng an Pathian kikodaw intin kithamuang ma ma in a ti hile, i ngaitua dawsak a. Hichun leilung hi hung danglam in tuisuagiat lailung ah tângte le kithing in, a tuite chu gi zung zung in, phul bul bul zing henla a ti chu. A kinawk nasat ziakin tângte hi kiling dup dup zing maleh lau puai tiu. Zia chu bang ding lau puai tiu, lau puai tiu a ti hem a ti leh, Pathian ah i kimuang tâk ziak leh Pathian i nei tâk ziak ah chun lau puai tiu ti hin. Zia Bible châng hile eima hin um theina ding hin, zia Bible châng neina ding hile i ginzaw hi, i ginzawna poimaw chu. Zia Bible châng eima um theina dingin i ginna nei poimaw ma ma hi ti le i gen nuam a. Hichun tuile i lau thawng pen, i beidong pen nau, i tizat pen nau, a lian in le a neu in le i hetchian ma ma zing coronavirus i lau u. Zia hung masang khan bang hem i lau u? Cancer i ti leh i lau un. Hichun HIV ti leh i lau un. Hichun TB ti leh i lau un. Hichun zia masang swine flu ti leh i lau un. Natna jat chuam chuamte, thil jat chuam chuamte i lau chiat un. Tuile coronavirus i ti kit leh i lau kit un. Va hisap leu hen, Pathian ging, Pathian a kimuang ngam, Pathian cha ka hi, gingtu ka hi kiti ta a, lau theina deu, ginglote haw gual gual a lau theina zosia lau lau zing, i danglamna leh um chuam dik lo, um chuam dik lo, kum 100 val centenary, gospel centenary mang kimang ta, kingaitua le hen, i Christian hinkhua hi, gingtu hinkhua hi, nuizat a um umna tiang leng an a um in ahi. Tui leng an coronavirus hung lau kit le, natna jat chuam chuam khat hung lengdok kit le, i le kilau kit ngen diam? Ziak ah chun Pathian thu hi thusim gen gual leh, ama bul lam ka gen gual in, thusim gen gual leh thusim ngaithâk gual in, ti hi gen leh ngai leh sak phat ahi ta puai ka ti nuam ahi chu, hangsan tak in. Hichun i bawl zosia, Pathian i biakna lam zosia, Jesu Khrista thagau, Pentecost ni thagau hung tung pen hi la neilo a, ka neilo chun i bawl zosia story gual, thusim kigen gual ah kigen in mangthai pai zing ding, eima hi ki apply theilo ding, eima hi kimang tak tak theilo ding, kimang theilo ding ahi chu. Hichun a thawn mai, changvai lak ah tui kisung, suang chung tui kisung gual hi ding hi chu. Hichun kum bangzat dam in le chun leng an kum 1000 dam zing le chun zia ti gual hinkhua life chu la kisan danglam lo a, zia ti gual gual ah chun i hin hin zing nâk lai hileh, kum 1000 dam le la phatchuamna um pua'n tin, Lalpa lungdamna leh um pua'n tin, i hinna hi mawk mangthai bep ding ahi chu. Bible châng khat vak sim kit ka tin, Sam number 91na a thupi, Pathian venbit hetchianna. Dan i sim zosia kha Pathian mite venbitna, Pathian a mite venbitna ti chu. Pathian in a mite venbit a ti lai a, venbit lo a lauthawng leh beidawng a launa di tam nei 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 zing, lauthawngna zosia, lauthawngna thei tin chang a, ginglote haw gual lauthawng thawng thawng zing le leh, zia tak Pathian in a mite a venbit a tina, a mite lak ah chu a pang kha nailo le hem leng an kingaitua theina a um a. Châng 1na, Sam number 91na, a thupi Pathian venbit hetchianna. Pathian venbit, Pathian a venbit ti kihetchiante hi launa di bangma neilo, thi le lau talo, bang zia thi lau lo em ti leh, a thi le maw leh vangam um ding a tau chu, vangam a direct a chia ta di, vangam tung ta di. Zia chu thi lau lo theite haw chu lungdam um ahi chu, a Christian life lungdam um piak ahi chu. Example a tun David kha leng an a chiana ding kha thina lim guam haw, thina lim guam lau um pen haw theng zing maleng lau pua'ng ka ti. A chiana kha thina lim guam ahi, le le lau lo ahi. Thi theina hi le le lau, thi le lau lo ahi tai. Bang ziam ah, a muanna chu Pathian a nei ziak ahi. Tuni ka gen nuam pen chu coronavirus lau kin lang, a siamdoktu, a sumangthai theitu, a subei theitu Pathian lau zawn. Coronavirus la nei tâk leh leng an a sudam theitu Pathian lau zawn. Coronavirus a nei ah Pathian a damna neite haw leng an WhatsApp group leng an i mu sau sau, ken le ka mu, pani pathum lam ka mu tai. Testimony a genna. Mun khat ah chun house cleaner khat hung hin ei pauchap piak hen, ka dam i ti le ka he, a dang dang le ka he. He chiat i tiu, a dang in le he chiat i tiu. Vak sim i tiu. Châng 1na, nang chungnung penpa bitna mun a chêng ah, bangkim hitheipa lim nuai ah um zingte chun, Lalpa kiang ah chun, ka kihumbitna leh ka kulpi, ka Pathian, ka muan chu la hi, ti'n la, ama'n thâng ah kipat leh thi theina hipi lak in a ti chu. Thi theina hipi a ti leh tu hipi ahi chu, coronavirus hipi ahi chu. Zia hipi la venbit theina chu Pathian mite lak ah chu group lak ah, Pathian mite kitite group lak ah chu pan masa phot a poimaw ahi. Hichun ama'n thâng ah kipat leh thi theina hipi lak in hun huk hing ding ahi ngal in, a tha chun hun khu intin, a thalim nuai ah chun bit tak in um inla tin, a ginumna chu phaw lian leh phaw neu ahi ngal a. Jan thim chu lau pua'n la tin, sûn ah thalchang lengte le lau diak pua'n la. Thim nuai ah hi leng lau pua'n la tin, sûn chang lai ah siatna chule lau diak pua'n la a gen chu. Thim nuai ah hi dan a gen hipi châng 6na chu chu, Sam number 91na châng 6na, thim nuai hipi leng le lau pua'n la tin, hipi leng tu coronavirus le lau pua'n la tin a ti chu. A leh nang coronavirus la lau lau zing thei nak leh, zia tak Bible châng Pathian in a mite a venbitna lak group lak ah chun la pang puai ti chu nang leh nang la ki accept ding, la kipom ding ahi mai chu. Hichun Pathian mite group lak ah pang la hi a, Pathian Jesu Khrista kichian tak nei la hileh, tuni zia tak Bible châng kigente group lak hin nang leh pang la hi, lau pua'n la tin, beidong pua'n la tin, tiza pua'n la ka ti nuam ahi chu. Hichun la tizat theina, la lauthawngna, la beidongna, la tizat theina, ginglote haw tawh la kibat bat zing theina chu, bangzat Lalpa, Lalpa ti tin, pauchap i tin, Pathian bei tin, chawihoi tin leng an, zia Bible châng group lak ah hin i pang lo ziak ah chun, ginglote haw gual gual in lauthawngna, tizatna i nei nak lai chu. Kiveng ding chu kiveng tang, kiveng ti, kei le ka kiveng hi. Hileleng zia ti gual lawm bêk bêk ah chun beidong tak in i um chu i gen nuam lo pen ahi chu. Chun châng 9na, Lalpa chu kihumbitna la nei ziak leh chungnung pen chênna in ah la nei ziakin, la chung ah thilphalo tung pua'n tin, siatna'n le la chênna hun nei pua, siatna'n le la chênna hun nai pua'n a ti chu. Bang gual hipi ta, bang gual siatna hitale le, la chênna chu, la umna in chu hung nai pua'n a ti chu. Pathian mite zia gual khop a bit ding dan thanop um hi, Pathian neite bit dan ahi chu. Bangti le thanop um tam? I chênna in le hung nai theilo hial zing ding khawp ah Pathian ei protect ahi chu. Hichun châng 10na, la chung ah thil phalo tung pua'n tin, siatna'n le la chênna hun nai pua'n a. Châng 11, la lampi tin cheng hun veng dingin la chung ah, la chung thu ah a vansawlchâkte thu pe ding ahi ngal a. Zia hi Pathian mite group lak ah la pan a, Pathian la muchian la nei a, Khrista thagau la kisan ahile, zia Bible châng nang â ding ahi chu. Châng 12na, a khut un hun dom intiu in, a chutiloleh la keng in suang suikha ding la hi. Suang i suikhâk ding, i kisuikhâk ding le Lalpa'n ei phalo ei veng hi. Zia ting gual khawp ah chun a hepi tak leh dawt tak in Pathian in a chate a vengbit ahi. A lau ding uh leh phal puai, a tizat ding uh leh phal puai. Lau leh lunggim leh beidong leh tizat tak a um ding uh leh phal puai. Israelte lau leh lunggim leh beidong tak ah a mêlmateu lau ah a ka thawm kha Pathian in a mu ngam lo ahi. Bang gual gilo sa lo leu leng an, a gawt sek vang kha leng an, Lalpa ti amau lam ah a hung kun u, a mêlmateu lak ah hukdawna ding u, a mêlmate lau leh tiza um kha Lalpa'n a en zo lo, a en ngam lo ahi. Zia gual ah chun nang leh kei leng an Pathian lungdamna hinkhua i mat a ahi nak ahile, i laudawn ah Lalpa i tina i aw gin a hin Lalpa i gen thâk masang Lalpa hung kisala ding ahi. Lalpa'n a duty kihet ahi. Hichun tuni hin nang leh kei chung ah Lalpa'n a duty a kihet lo ahi diam? Kihet ma ma hi. Nangma leh keima lam ah i duty i bawl ding dawl, Pathian lungdamna'n hinkhua i bawl ding dawl, i duty hi i bawl lo zia i lau ah i beidong ahi chu. Hilele, lau da tang, beidong da tang, Lalpa ko tang. Ka gen gual ah, coronavirus hung siamdoktu Pathian, a subei theitu Pathian, zia chu hawl inlang, ama chu lau inlang, ama chu ko tang. Hichun dan i Bible chang sim masak gual khan panpi vak nai zing um, panpi vak naicha um zing pa chu la kiang ah la vak kol phâk, la vak sukkhâk thei um pa chun thakhat a hung panpi thei chu. Chun zia ta châng 14 ka sim zo nai puai, Sam number 91na. Châng 14, 15 sim kit ka, 16. Ei hepite chu hukdok ing ka tin a ti ta chu la maw, la dan ka gen gual khan. A lungdamna hinkhua la mat a, ama la hepi, ama la bel ahile, hung hukdok ding chu, a hung hukdok ding dan chu ama'n kihe rei chu, a duty kihe rei chu. Ka suapite haw, nang leh kei i duty kihe lo ziak ah Pathian in i chung ah na sep ding gual tak sêm theilo hi ti le kihedaw thak le hen poimaw ka sa ma ma zing ahi. Chun, ei hepite chu hukdok ing ka tin, ka min ei hete chu vengbit ding ka hi. Ei hun ko phat uh leh dawnhu ing ka, a lungzin lai un umpi ing ka tin, hukdok in chawisâng ding ka hi. Damsawtna'n ama hi lungawi ing ka tin, ka hukdamna musak ing ka. Ei hepite, ei hun ko phat leh dawnhu ing ka tin ti chu kuate gen a, a hepite. Pathian lungdamna ding ah hinkhua mat gua ah, a hinna Pathian a poimaw ti he ah, a hinna'n Pathian ngaicha ah, a hinna'n Pathian hepi ah kote haw chu a lungzin phat a Lalpa'n dawnhu ding ahi. Lalpa'n zia tawh chu dawnhu ding kiti ama kitiam ahi chu. Zia gual chun panpi i ngai hun hun ah Hebrai bung 4 châng 16, 17 ka gen kit lona leh, panpi i ngai hun hun ah panpina chu i mu zingna ding un, zangaina lalchutpha chu hangsan tak nai hitiu, a ti hi. Zia gual chun tu leng an, ei hun ko phat uh leh hun dawnhu ing ka, a lungzin lai un umpi ing ka tin, hukdok in chawisâng ding ka hi. Tu hile, lungzing i kisang ahileh, a dang dang kivenna ding tampi um le tak, khawvel lam doctorte haw tana khawvel lam mi ching mi thiam mi pilte leh tampi a gen ui. Amahaw gen chule a pha puai ka ti puai, a phai hilele thagau lam ah i kivenbitna hin taksa leng an ei kivenbit daw, ei kivenbit sak ahi chu. Taksa lam leh taksa lam ah kivenbitna le sim ding, Pathian thu le sim ding double in. Thagau lam kivenbitna Khrista i mu chu i nei zing le, taksa lam kivenbitna tawh a gawmkhawm ahi ta chu. Hichun chang 16na chun, damsawtna'n ama hi lungawi ing ka tin, ka hukdamna musak ing ka ti chu. Hichun Pathian i ko ahileh, i lawk ding dan, i phatchuam dan chu zia gual chun Pathian in ei genpiak ahi. Ziakin lau kiti, meidawi kiti, dawilok meidawi kiti, zia haw hi Pathian in leng an a phal pua'n, Bible le phal pua'n. Mi gilo tualthatte haw, gilona jat chuam chuam bawlte haw sek sek hi gawtmun tung ding a hem i ti hilo hi. Mi dawilok, mi meidawite hile gawtmun tung ding ah Lalpa'n Bible chang khat a genna vak sim thai tiu. Thupuan bung 21na, chang 8na hung sim ing ka. Thupuan bung 21, chang 8na. Zia tan a masapen ah a gen dawi chu, himaleh, mi dawilokte a ti chu, dawilok, meidawi, ginglote, kidak umte, tualthatte, thanghoite, dawimangte, milim hote, zotheite, zotheite hi leng an van gam lut lo ding a koina lai chu. Dawilok kitite haw leh zothei kitite haw hi van gam kai lo ding hem? Van gam kai ding mi ti zing lai, kai lo ding in ta hi la gen kha in. Zotheite zosia chun mei leh kât ah kâng meidil, mei leh kât ah kâng meidil chang ta'n au. Zia chu thi nina chu ahi, a ti. Hetthiam zawk sêmna ding Lalpa'n a thu i malsawmpiak hen la. Ahileh, gingtu hangsan ding leh det tak ah ding zing ding ahi lai ah, i meidawi kha em, i dawilok kha em? I dawilok thei zing nâk lai ah, gingtu ki ti dawilok zing thei nâk lai ah, bang gual natna lauthawn am ti leh i dawilok zing thei nâk lai leh, zia Bible chang gen hi eima chung le um hi ti hi het a poimaw ka sa ma ma zing a. Chun, dan i gen gual in, launa tu khawvel hi a dam nâk lai hileh, phatna lam sâng in siatna lam a naw deu deu ding hina hin, tu leng an zia natna haw hi, COVID-19 kiti pen hi hung bei ta'n, Pathian jal hung bei ngei ding ahi. A kipatna ah va lut in bei ngei ding ahi. Zia hung bei phat tak leh bang um kit diam ti hi um tei tei ding ahi. Kei chu vision, hetlawkna nei ka hi dik puai, leng an khawvel chi dan i le chu um tei tei ding ahi. Zia corona hung kichai leng an khat chu lauthawngna bang khat chu um tei tei ding. Kido kitha kimat chu jat chuam ti leng an natna hipi jat chuam khat chu hung um kit tei na ti ginchâk tak sang um hi. A leh zia kiphat chu tak le leng an la lau kit diam, i lau kit diam? Zia ti gual chu lau, ginglote haw gual gual ah lau zing theina lai gingtu, lau zing theina lai Gospel Centenary kum 100 hung mang thei ta, lau zing theina lai ka hileh, ka kikhual pat a poimaw a. Thu gen zing la, thu thiam tak tak gen in, Pathian chawihoina la le hoi tak tak sadok in, ka thugen zing mite, mite'n kisiam thakna nei in, ahiloleh, la ka sak thiam zing mite'n ei ngainu mite kisiam thakna nei in, bang gual in ti gual zing kin um ta in ma leng le, zia gual ah Khrista thagau neilo ah hangsanna ka neilo ah ahileh, phat khat leh ka kiven thiam lo ahileh, Setan chun lauthawngna'n ei puilut intin, Pathian thu kitângkopi ding gual tak hangsan tak kitângkopi ngam lo in, Pathian lopina pedok ngam lo in ka hinna hi mawk kichai zing thei. Hichun ka vangsiat dik dik leh hinna lekhabu ah ka min chuangte haw bang noi mang ding van gam lut lo thei ka hi, ti hi taksan um a. Ziakin, i lau khâk tak ahileh leng an, lau lo theina Khrista thagau kisan dingin i kichial a. Hichun dan i a bul lam i ok sim daw, Danielte haw, a lawichante haw, Peterte, Johante haw, Davidte haw, a jat chuam chuam tampi gen ding um hi. A lau lonau, a lau lonau, a hangsannau jal in Pathian kha chawisâng ua, Pathian thilhitheina, Pathian lopina a sulang ua, amahaw jâl in ginglo tamtakte'n Pathian, amahaw jâl in Pathian hung mudok kha lo ta a. Daniel leh a lawichan pathumte haw ziakin le Babulon khawpi gam pumpi'n leng an, Babulon gam ah lengpa Nebukadnezzar kisuang ma ma zing, kei khut kipatsa kua hem Pathian, kua Pathian hung hukdok thei ding ti hial khop ah kisuang ma ma zing pa chu leng an, Daniel Pathian chu a hung hedok ta, Daniel Pathian chu a chawihoi ta, ama sek lo in ama khan tuni kipat hin zia ah Daniel lawichengte haw Pathian ho lo lo chu tha chimit ding hi ti hi leng an thupiak khau tak mai a pedok ta hi. Zia gual chun Pathian kha a gam pumpi'n a hung hedok tau, hung gingdok tau, Pathian hung bedok khawlaw tau ahi chu. Zia kha bang ziak hem i ti le, David leh a lawichengte hangsanna jâl ah kipatsa, Babulon gam pumpi sek le lo in a gam tuam zosia leng an zia Danielte Pathian chu a hung ging tau a, a hung be tau ahi. Ziaziakchun tuni le nang le la hangsan a poimaw. Hangsanna hi mi ngol han zia hangsan ka ti puai. Chutâk leh hetna, chinna, thimna, pil zia kivendawnna hangsanna leh ka ti dik puai. Jesu Khrista thagau nei ah hangsanna, zia Peterte haw'n a matchâk uh, Danielte haw'n a matchâk uh, Davidte haw'n a matchâk uh, zia Jesu Khrista kipat ah Pathian Lalpa leh Pathian Jehova kipat ah hangsanna hung chu ka gen, ka doi ahi zawi, ka gen nuam ahi zawi. Hangsan tampi um hi. Hile Pathian kipat hangsanna hung chu Jesu nei hitiu i ti nuamna ni gen ahi chu. Bible châng khat vak sim ka nuam kit a. Johan lekhathot pakhatna bung 4 châng 4. Naute haw, Pathian ah kipat la hiu a, ziate chu la zo tau hi. Nangmau ah um chu khawvel ah um sâng ah chun a hât zaw ngal a, a hoi ma ma zing a. Nangmau um chu khawvel um sâng in a hât zawi. Nang leh kei ah um pen hi coronavirus sâng in a hât zaw'n, leng leh lalte haw sâng leh hât zaw'n, thitha sangak sâng leh hât zaw'n, la lau pen pen chu bang em zia sâng sile hât zaw ahi. Zia nangma um hât zaw chu keima um hât zaw hi a mat dan i thiamlo ziak ahi diam, ahiloleh nangma um i ti Bible leh nangma um a ti pen hi eima hi a um nailo khat ahi diam, ahiloleh a um a mat dan i thiamlo ziak diam, dan i gen gual khan, a hangsannate haw Pathian i ginzawte i mat dan i apply phat khut mat hi, mat dan thiam a poimaw, mat dan thiam i tin mang pan tai tiu a mat hun a tai ka ti kha. A leh na eima um pen hi a mang thiamlo hi diam, ahiloleh a nei nailo khat hi diam, yang chu chu khat zawk sâng chu hi tei tei ding ahi ta chu. Zia chun naute haw Pathian ah kipat la hiu a, a ti chu. Ziate chu la zo tau hi, nangmau ah um chu khawvel ah um sâng ah chun hât zaw ahi ngal a. La lau thei nâk lai a, la beidong thei nâk lai a, la tizat thei nâk lai a, la lungthim thawmhau tak ah zia corona zia chu la lau thei nâk lai ahile, nangma um kiti pen hi la nei nailo ahi chu. Pathian thu hi gen nuam a story gual gen ding leng tuni hi ngai nuam nuam ding tampi ki awl cha nêm heu cha gen ding ti leng leng an Pathian jâl in Pathian ei panpi intin kigen theina na. Hileng an thu chu puaknatna khat a kinei tak leh min gum deu tak leh, bang hem, ham deu tak in genna hi a hung um sek a, hichun i kingaithiam ding ahi. Kiven ding dan khat tin chomcha khat le ni vak gen ka tin, ti chu ka gen dan chu coronavirus hetmil ah Pathian ah i kithamuan zawkna ding ti dan ahi chu, kei ka gen guat dan hi. Chun, khenkhat in news sim zing lang ahiloleh news, ahiloleh bang hem, timing kisiam inlang, la lunggel kha zia ti gual ah khan exercise bawl inlang, chun za chuam chuamte kha bawl inlang, la hetmilna ding ah lungthim kha stress la neilona ding leh la lauthawn la beidong lona ding leh tin za chuam chuam in, thiam tak takte, doctorte haw ahiloleh hotute haw ahiloleh za chuam chuam social media, WhatsApp ate za chuam chuam i mu ua. Zia ma bang chun, ken hi tak ka vak gen chu coronavirus thu sâng in Pathian thu leh la het tam gua zaw inlang ka ti'n, buaipi tam gua zaw ham in ka ti. Chun a panina dingin corona thu news ah la sim nop, la sim zing sâng in Bible sim in, sim zing gua ham ham in, sim zing gua ham ham in. Pathumna, la lungthim ah coronavirus thu leh a thite haw la geldaw tam sâng in Pathian thu leh la la lungthim in geldok tam inlang, Pathian pâkna la sa tam zaw'n. I kam leh i lungthim i ngaituana Pathian thu kha tam geldaw umsak zawk ding ka tina chu sawt ka rin bak gen di gual le hen. Chun palina dingin corona gel leh lau bêk bêk ziakin leng an, bai lungthim gel gel ngaitua tâk lut bêk ziak leng an, i hin ding gual tak, i um ding gual tak ki um theilo, kitiza in, a chaichana i vangsiat dik dik leh, bai thil khat chu i lau bêk bêk gel bêk bêk, i lau bêk bêk ziakna chu leh ei su lunggim in, bai mental problem kinei zing thei, ahiloleh ei le kivei zing thei, ahiloleh kibuaizak zing thei ti le a um ziak a chun, hi chun zia gual chu umlona dingin, kiveng tak ah Pathian thu kha i ma lam ah khan gel tam, buaipi tam zawk ding ti hi i gen nuam ahi chu. A pangana dingin, la kam leh la lungthim in Pathian thu tampi umsak gua ham ham in, ti hin a dang chile, kigel le um nan tin le leng an, chawmkim chan vak gen hitin chei pen chu. Chun i kisiam thak theina ding ah i doi chu, tu WhatsApp groupte haw bang le i vak et leh, mite kitilkho dan, min a hun phat a mat dan, Bible simna'n hun a mat dan, la sak khawmna ahiloleh za chuam chuam ah, thil pha lam ah a mat dante haw pat hile ei le kitilkho thei ah panlâk thei ma ma chu hitai ti hi i vak gen nuam a. Chun zia tiang ah min social media leh WhatsApp group ate haw, za chuam chuam ate haw bang le min a hung gen zing lai ah, ei le ahi ma i, mite bawl dan leng an, en le vak bawl ah, ei le kitilkho thei ahi ti a, panlâk ding gua talo ah, mite thil bawl dan kha, pâkchat ah, gen phat phat ah holimna mat mat zing ti hile chu, i thungaiteu kha a thawn in, a thawn a hung dim ti hi ka ngaituana um a. Ahi, i kipâkpi ding hi, thilpha bawl kipâkpi ding hi, pâkcha ding hi, tilkho ding, tawsawt ding ahi. Hilele eima lam ah leng an, zia tiang gual thi theina gu hi leng, ei le, ei chung le tung thei, lau thei hileh, ei leng an, mite bawl dan hile et ah ei leng an kitilkhona mat thei ding hi, mat ding hi ti hile gen nuam a. Chun min, coronavirus ziak ah lockdown um hi min, mi tamtak a phatchuampi ma ma zing u, online sermon i vak ngai lai kha leng an, i he tau a, unaupa Lianding Guite thugen khat ka vak ngai khan, chun online sermon ki a ngaithâk u kipak sa leh min baptisma chang u, Khrista thagau, Khrista kisan un, hukdamna a nei ui ti haw le a gen e bang sau sau a. Ahileh zia gual khawm chu min lockdown hi zia gual khawp ah chun hukdam um theina ding ah a phatchuampi a, a lawkpi a, a zi leh cha ketkawlna lam hita nang, ama mimal inkhua ketkawlna a lawkpi a, phatchuampi ma ma zing a. Ahileh zia phatchuampi min, tampi'n phatchuampina nei zing lai a, ei'n phatchuampina le neilo hial zing khawp ah 24 hours mangchai zing i hileh vang chu chu i malam ding i future chu lungsiat um hi ti hile i gen nuam ahi. A zia chu i Bible simna i thupi sim thâkna khan mite phat tâk lo zing chu, mite phat tâk lo dan leh khawvel hui nun dan chu i hechian ma ma zing ahi chu. I hechian tan hile i lam ah khatlawna phat, khatlawna hun i nei theilo hi, zia hi i gel a supuakna rum a. Zia i geldawsak chu i lungthim thagau mit, i ginna, i hinna, i thagau lungthim hi Setan hin a hukbit a hem, ahiloleh Pathian in a hukbit khat to hem ti hi ahi, ti hi ginchat thei um a. Hichun Hana pauchap kha vak i sap le hen, ama kha le ching ahi, a sul kha khâk piak ahi. Hile a hong thei Pathian chu a bêl ah, a hun a timing kha mang thiam a, a hun a timing mang thiam, Pathian botna'n a mang a. Zia khan Pathian a bêl tuntun a, Pathian a ko tuntun ahileh a sêmtu, a bawl theitu Pathian khan a sul kha hung hon piak a, nausen kha hung nei thei tai kha. Tu'hin leng an zia khawvel hui nundan phatlo ti hi a sisen in kihe gam ta le, nang leh kei ginglote haw gual gual a lungzin leh beidong lah, khat lawna chang he nailo ah, la um zing, ka um zing, i um zing nâk lai hileh, Pathian in la sul numei tawh tekhin leng, la lungthim kot a hon piak nailo ahi, i ti nuam a. La lungthim thagau mit a hon piak nailo i ti nuam a. La thagau mit a sukvak piak nailo i ti nuam a. I thagau mit na khangte kotte i hon piak nailo i ti nuam ahi chu. A hutileh, zia gual chu i um zing ahileh, i chamlo ah chun, damun mei ah kihâlte lak ah chun, zia group lak ah chun pang thei hi. Ziakin ka suapite haw, tuni kingaitua thak i tin, coronavirus COVID-19 kiti chu um hen. Pathian phasak leh um hen, phasak lo leh la dok hen. Eima'n thu nei puai. Pathian neilote chu buai hen, a buai ding him ahiu. Lungsiat um ding ahiu. Ziaziakchun tuni nang leh kei, ka suapite, kingaitua tin, lau theina tampi hung nalai ding hi nain, lau lo hi la thamawng tak leh bit tak i um theina dingin, a poimaw pen la he, ka he, kua hem? Jesu ahi. Bang a ti leh Jesu i ti kihe ngal ah, kinei thei nailo, eima lam ah thamuanna bit tak kinei thei nailo em ti leh, a thusim mai la het, a story mai la ngaithâkna lai ziak ahi. Hichun Bible mun khat in a gen a, dan ah bul lam i sim thâk u, Sam number 125 khan, hichun Lalpa kimuang mite a ti hi. Hichun Lalpa i muang zo lo leh buai ding him ahi. Lalpa i bêl zo lo leh buai ding him ahi. Khawvel mipil mithiamte hi i muang ma ma zing u. Tuileng an sorkar government in a hung gen i nit hoi ma ma zing u. Bible in bang gual a gen em ti hi ngaituana i tasam ma ma zing a. Tulai hin, hichun government thupiak chu zop ding ahi. Khawvel mipil mithiamte haw le gen chu i ngainep i ti nai pua'n, ngaisang a, a dik a, Pathian a maw le pilna pen a gen uh hin a dik a. Hileng an i gen nuam pen chu, tuni thupi gen pen chu, nang leh kei gingtu, ginglotute haw tawh i kikhiakna, i danglamna bang hem ti kha i thupi hi. Hichun mipil mithiamte haw i muang ngam ma ma zing, Bible ah Pathian thupiakte haw sâng sâng leng an i muan ngam zawk nai le a um a. Pathian i kibulphuna, i kitulutna hi a fu lo ziak ahi diam i ti nuam a. Tekhin in, doctorte haw hin i damlona he phat tak leh, operation ding la hi a hung kiti leh, a masapen in bang hem leh i lunggen, operation ding la hi a ti leh, yes kiti pai ing ahi, a khawk puai kiti pai ing hi. Sum leh pai leh umna kila, umlo le leng an a umna ding kingaitua, kibawl hi, bawl ding him hi, ka awimaw puai, bawl hi ti. I gen nuam pen chu, doctor in operation hi ding hi ti chu, yes ti la kipiak lut khel chu, nang kha a hung thimilsak ding uh. La taksa chu doctorte haw khut ah la kipialut 100% ah, la nop nop ei law in ti kipialut, kisubmission nei ta chu. Ahileh la nop nop ei law la ti la kipialut a, i sung laigil zosia a nop nop a law, a khoi nuam nuam a khoi, a ât nuam ât nuam a, a lâkdaw ding la dok a, a khui kilo. I gen nuam pen chu, la kipiaklutna dungzui chun la dam tai, a phai, kipak um ma ma zing. Zia gual doctorte, mipilte khut ah 100% la kipiaklut gual ah chun, Jesu Pathian khut in la kipiaklut leh chun ti chu ka doisak, i doisakna hi. Hichun tu coronavirus leng an la lau sâng chun la lau hileh, la beidong hileh, Pathian bel inlang, Lalpa, bangti ka tam, ka lau hi, tizat um ka sai, ka lau hi, Lalpa ei hukdok in ti nang, Pathian bel tuntun a 100% Pathian a kisubmission bawl inlang, kisubmit le chun Lalpa ni chu a vendaw dan ama hung kisala ding a ta chu. Ka lau hi la ti kit ngal, Pathian la bel tuntun golo, Pathian a pat kivendawna, Pathian pat kihumbitna, ti le ngaitua dok kha lo chu. A lau ding him hi, a beidong him ding hi. Coronavirus a thi ding pawlte hiu chu ti gual umte chu. Coronavirus lau, za chuam chuam le lau, a launa kipat a hukdok thei, a hukdam thei kua hem ti le ngaitua lo. A ngaitua dok ta ahi vang leng an nei di kigua lo. Zia hukdamna, zia venbitna chu keima hi leng an Lalpa'n ei pe le ti a, Lalpa bêl tuntun a, Lalpa lunglam hawl le kisak la gua diak lo. 24 hours min lockdown, mi khenkhat Pathian phatchuampi, lockdown a phatchuampi zing lai a, phatchuampina le mang diak lo. Lau la lau ngal, Pathian mudaw le mang diak lo. Pathian lungdam, damna ding ah hinkhua le mang dok diak lo chu. Coronavirus a thi ding pawlte i hi chu. Hangsan tak ding gen ding hile. Ziak chun Lalpa'n tunun hi a mite hi ding a kidoi a, Lalpa'n i ko ding uh, Hepa i ti ding a doi a, ei hukdok in ti ding a doi a, Lalpa i bêl ding a doi a, Lalpa 100% a Pathian âng ah i kituklut a ama i bêl ding uh hi Pathian a doi tuntun a, zia ding ah chule ei doisakna sâng khop mai hi chu. Zia in Pathian thangsiat hat, Pathian en hat ahi chu. Israel chate kiang khan Pathian dang la ho lo ding uh, âng le la kun lo ding uh, la lo pathian, khawvel pathian dangte milim a um leh la dok un ti a zen thiang, a suk thiang ahi chu. Zia gual khawm Lalpa'n a thiang leh a dik leh a fel ama ngai tuntunte Lalpa'n doi chu. Hichun Lalpa'n ama'n ei panpi ding le doi chu. Eima lam hin i ko i tasam a, Pathian biak i tasam ahi chu. Hichun lau puai tiu, bangziak lau lau la hem? Hoi tak chan kingaitua in. Bangziak lau la hem? La lau theina chu Pathian in a mite a venbitna lak, zia group Bible châng lak kha la pan nailo ziak a chu. Zia Bible châng group lak chu pang leh chun a lau lote group lak ah, a venbitte group lak ah pang kit ding la hi ta chu. Hichun tuniun hi a lau dingin Pathian in doi pua, ama hangsanna nei ding Lalpa'n ei doi hi. Sam number 23na, châng 1, châng 2 sim i tin, a thupi chun, Pathian ei chingpa hi. Hallelujah. Pathian ei chingpa hi, ka suapite haw. Pathian chu la chingpa tak tak ahileh, tuniun hi la launa di bangma um puai. La beidongna di bangma um puai. Tuni hi la chingpa kua hem kihe in, nang chingpa kua bep cha hi ti gual khop ah chu lau thawng leh beidong leh kichibai ding san leng an lau la hem, ka suapite haw? Vak hi chu kichibai tua ding na san leng an tiza hial khop ding ah Pathian ging chu la ginna chu khoi lam? Dan leh zia ginna thu sia vak gen kit hitin. Châng 1, Lalpa chu ei chingpa hi'n tasam pua'ng ka, a ti chu. Lalpa chu ei chingpa hi'n tasam pua'ng ka. Nang chingpa chu kua hi chuti tâksap zing a, nang chingpa chu kua hi chuti launa lam chuti tâksap zing lem maw? Lungsiat um tak kha di chu. Pathian a chingte kha lau pua'n, tu leng an gingtute haw bang hi sam tan, tu, ken YouTube ah ka et sekte haw hi, Pastor Joseph Prince kiti, a thugen tu corona sungchâng leh maw ne thugen eu chu. A leh mipi a pungkhawm tam, a tam dan dan chu. Tu eihaw, insak inthang vak kizin tuana ding, insak inthang vak kikhawlai leng tuana ding a leu leh vak kimu tawh kichibai ding, ti haw leng an kilau ma ma zing. La chingpa kua hem maw? La chingpa, a chingpa chu Pathian hing ahileh, zia ti gual khop ah la launa ding chu hung ching pua'n tin, launa ding hi puai, hangsanna ding ah hung ching ding ahi chu. David hangsanna kha hisap tang, a pa belamte chinpiak lai ah sakei bak nei in a belamte haw nêk ding leh tha ding ah a hung attack lai ah, sakei bak nei a tha dante haw, Goliath hang mi, Israel mipite'n a lau ma ma, ama naupang chan a lau a tha dan haw. A git tan a gen a. Châng 2na, ama'n hampa hing dipdep munte ah ei kualsak sek a, tui kiting dai hi hei munte ah ei pui in a ti chu. Ka hinna ei siamphat piak zing hi, ama min ziakin lam dik ah ei pui sek hi, ama min ziak lam dik ei pui sek hi. Hichun châng 4, thina lim guam thim pen haw theng zing maleng le, thil phalo himhim lau pua'ng ka, nang ka kiang in la um zing ngal a, la khetbûk leh la tiang in lei thamuan hi. Nang ka kiang in la um zing ngal a. Dan i Bible chang simna masak lam u khan, panpi, vak zing, naicha um, naicha um, i vak sukkhâk thei, i kikol thei, i kikolpi thei ding um. Ahi chu, zia Bible chang hin, nang ka kiang in la um zing ngal a. Zia ti gual khawm naicha um zing, i kiang um zing ahi zing lai a, nang leh kei bang a ti thamuang theilo hem? Nang leh kei bang a ti kicha zing nalai, lauthawnna ding, beidongna ding, tizatna ding hau zing nalai hem? Tizatna ding, lauthawng ding la nei tam lai sia, Jesu la taksanna, la chingpa taktak in hung ching nai puai, ti leng i leng an genkhial sam lo ding. Chun mun khat Bible dan ka gen, ginna ti thu kha gen ka tin. Korinth thot ni bung 13 chang 5na, ginna chun la um nau em ti nangmau ngei kipatep sek unla, ki en chian un. Maw, ki et chian hun a poimaw tak zet tai. Ginna um taktak nam, Pathian bêl taktak hi nam ti hi ki et chian hun a poimaw tak zet tai. Ahiloleh nangmau ah chun Khrista um hi ti la kihechian pua a hem? Doilo la hilo ngal uh chun a ti chu. Doilo i hilo ngal uh chun maw, i doi nâk nâk nau leh Pathian a um leh Khrista um dingin ki en chian thak i tiu ti hi i gen nuam ahi chu. Hichun, tu tiang ah lau leh beidong leh tizat um thei nâk lai a, launa ding i hau zing nâk lai, lau thei tin cheng ginglote haw gual i lau thei zing nâk lai leh ginna chu i um taktak ahi nam? Hichun ki et chian ding a poimaw tak zet ti thu chu i va gen nuam a. Hichun, David in i gen, thina lim guam thim pen haw theng zing maleng maw, thina lim guam thim pen haw theng zing maleng a lau lo ding dan chu maw, a vak gen ahi chu. Zia gual chu ei leng an lau lo hi la Pathian muang ah det tak i um theina dingin tin i gen nuam a. Chuleh Bible chang khat sim di ka tin, Peter thot khatna bung 5 chang 7na, la lungkhamnau zosia ama chung ah sep thau in, ama'n la khankhua ding uh a gel nai. Lalpa'n a thu i leng ua ding in malsawmpiak hen lang. Chun zia la lungkhamnau zosia, tu sung thil dinmun thil i tuakte haw leng an, a lungngai lungkham tamtak i mui ti a kichian a. Hichun la lungkhamnau zosia sep thau in ti, zia Bible chang i la gen zing sek uh, i het zing sek uh, midangte le tilkhou, eima le kitilkhou in i la mat zing sek uh, tu chung hin leng an zia Bible chang i mang thei leu hin i kidoisak ma ma zing a. A leh zia Bible chang hi khoi lam i koi mang khat to tam a leh, khenkhat lungngai leh beidong lungkham in, Pathian a ting leh mong zo lo khop in um le um tam ti vel haw bang leng an ngaituana um a. Ziak a chun i bawl thei um sun pen bawl thei ta ma ma puai. A pil a thiamte le ama pilna thiamna kingan kiveng. Eihaw, zia gual amahaw gual kha kiveng zo lote haw'n Lalpa kivenbit lo ua, Pathian kivenbit lo ua leh kivenbitna ding dang bangma dang i neilo hi. Ziak a chun tun hun a hin Pathian bêl tuntun hitin, Pathian lau tuntun hitin, Pathian hi ei panpi ding leh ei vengbit ding hin ko thak kit leu hen, Lalpa'n a dan dan in lampi i ngaituapi ngen ti hi i taksan a i koi ding uh hi kichial a. Chun, Mathai bung 10na, chang 28, a thupi chun kua hem lau ding a ti chu maw, lau ding. Dan gen gual khan coronavirus lau kin lang, a siamdoktu leh a sumangthaite a subei theitu Pathian lau zaw i ti kha. A thupi hin kua hem lau ding a ti maw. Mathai bung 10na chang 28, taksa bep that thei a ti chu, thagau that theilo chu lau kiu inla, taksa leh thagau suse thei ah gawtmun ah koi theina lai chu lau zaw in a ti chu. Hichun a kichian diak dingin Luka lam hin, gualte haw, ka hil la hiu, taksa that ah zia nung ah chu bangma law thei talo chu lau kiu inla, la lau ding uh chu ka hun hil masa hi. A hun thalup maw, i taksa hung thalup nung a le gawtmun ah hun pailut theina lai chu la lau diu ahi. A thupi khan kua hem lau ding a ti chu. A leh chu kua hem i lau ding chu Jesu Khrista Pathian ahi. Lei leh van Lal pen Pathian ahi. Hichun ama lau lo ah coronavirus la lau zawk chu la bawlkhial ahi ka suapite haw. Coronavirus lau lo ding zawk lau ah, lau ding zaw lau lo a la um theina la hinkhua ah chu Israel la bawlkhial, i bawlkhialna hi ahi chu. Zia chun tu thitha sâng a mihem in i taksa that thei a, hileh thak i thagau a that thei pua'n. Natna jat chuam chuam le i thagau a that thei a, hilele, sorry, natna hi jat chuam chuam in leng i taksa that thei a, hilele i thagau vang bangma law thei puai. Hichun Bible in taksa that thei a, zia nung ah chu leng a thagau le that thei kit nalai chu lau zawm inlang, taksa that thei zia nung ah thagau bangma law thei talo chu lau kiu na ti chu coronavirus hi chu. Tu dinmun, current situation tawh, dinmun tawh het thei ding ah coronavirus. Hichun thitha sâng a gam haw i ti, tite haw ma, mihemte haw, i laute haw. Ziak ah chun hoi tak chin phate kigel in ka suapite haw, la lau theina, lau ding la hau zing theina, tizat ding la lau, la nei zing theina, la thamuang theilona, la beidawng zing theina hi pha tak cha kigel le chun Jesu Khrista la kithamuan lo ziak tak tak ahi ding pen hin a i ti nuam ahi chu. Hichun khawvel mipil mithiamte le te ah kivenbit kithamuanna tawh Khrista thagau nei ah, Pathian nei ah kivenbitna hi ziate ni i compare tua leh chu a kikhiak dan dan lei leh van hi zing ahi chu. Jesu Khrista nei kisan a thagau ah hinkhua mat ah kivenbitna hi thagau, taksa, lungthim lam leng an kivengbit intin, i neilo i haksat i genthei lungzin lai leng an Lalpa kithamuan zo ahi chu. Jesu Khrista neitute danglamna. Zia chun zia gual danglamna chu la nei thei nailo a, ginglotute haw gual gual la um zing thei nâk lai le chu mi lungsiat um la hin, zia chun mi hepi um tak, la buaina ding leng tam deu deu, la lungzin leng tam deu deu ding ahi. Ziak ah chun lau ding dawl Pathian lau tin, biak ding dawl Pathian lau tin, nei ding dawl Pathian nei tin, kisan ding dawl Khrista thagau kisan intin, hile hen taksa thagau in lungmuang tan bit tan ki um intin, i Bible Sam 26 i gen pi gual in, bang gual thi lau umna, bang gual lau umna tângte kiling intin, tuisuakite phudup dup ing le leng an kilau lo ding ahi. Zia chun zia lau lo theina hi chu nei thei dingin tuni hun hin zia chu deisak ziakin i vak kichial a. Chuleh zia i gen protection, Pathian in a venbit ding thu ah i gennau kha divine protection ti tiu. Zia divine protection chu Pathian a kipat venbitna i ti zaw ahi chu. Hichun divine protection, Pathian a venbitna hi i nei hi chun, bang gual dinmun hung te leh kilau pua'n tin, ki face ngam intin, ki encounter pi ngam intin, thi le kilau ta pua'n tin, thi lau lo thei ding ah hangsante haw chu zia chu awlchâk um pen ahi i ti nuam ahi chu. Ahi chu, mihem in a dang dang chu lau le leng an thi hi kilau dik ahi chu. Bangzia thi lau thei tem ti leh, a thi phat tak leh tunna dingte confirm thei nailo. A thi zo phat tak leh khoi tak ka tung diam ti hi lauthawng beidong um ta. Gawtmun a tung ding lau nalai. Vangam a tun ding a ki confirm thei nailo ziak ah thi lau ahi chu. Ahi chun thi lau lote hi bangzia thi lau lo hem ti leh, mihem in i lau pen pen, a lian le a nei le a hau a vai le i lau pen pen thina, thina hi. Bangzia thina lau lo thei um a hem i ti leh, thina lau lo ah um theite haw hin a thi phat tak leng an vangam lut ngei ding, Pathian âng ah um ngei ding ti 100% a confirm, a ki confirm thei ta ziak chun thi lau lo hi. Zia chun thi tiang lau lo ah hinkhua mat theina pau chu i awlchâk um nai in, i tawh chu i kawmpi thei dingin i kidoisak ma ma zing a. A chaina pen dingin vak sim ka tin. Sam number 27na, châng 1. A thupi chun Pathian muangte gâl zawna maw. I thupi sim zosia kha Pathian mite a tam zaw hin. Chun i tak hin leng an Pathian muangte gâl zawna, Sam number 121, Pathian kimuang mite a ti'n maw. Tan Pathian muang mite gâl zawna, Pathian la muang zo ngam lo, Pathian la muang zo ngam nailo hileh, zia Bible châng hi leng an nang tawh kigamla nalai, ei tawh kigamla nalai hi ti kha le het ding poimaw ka sa'n. Chang 1na chun, Lalpa chu ka vâk leh ei hukhingpa hi'n, kua hem ka lau ding? Lau nei talo ta chu, thi le lau talo ta chu, zia Bible chang i genpa hi. Pu David in gen gual in, ei chingpa, nang ding ah chingpa hi'n tin la awm khaw hi ding a ta chu. Bang gual thi leh nat, hi leh gau phalo, Sam number 91na i simna gual in um leh le lau lo ding a ta chu. Lalpa'n bang a doi em, Lalpa'n bang a du em? Maw, la thagau'n bang a doi em, bang a du em? Pathian lam late sân lang, Pathian thute buaipi'n lang, la hinna leh kumtuang â ding buaipi'n lang, la hun man tam takte Lalpa â ding mang thiam inlang, la hunte haw Lalpa â ding la khêk inlang, sawm ah khat la piak kipâk, ka kipâkpi ma ma zing a, la bawl pha ma ma zing, Pathian a kipâk tak zet hi. Hilele sawm ah khat chung ah la hun hi, la timing hi dakkal 24 Lalpa'n a piak hi, dakkal hi le sawm ah pakhat pi tang. Tunin nang leh kei leng an i tâksapna, i beidongna hi lau lo ding po po kilau ah meidawi ma ma zing. Jesu Khrista eima Pathian i kisâl lo zing. Lalpa chu ka vâk leh ei hukhingpa hi'n, kua hem ka lau ding ti chu. Nang saipi ti pha bang a ti lau maw? David naupang cha lau lo, nang saipi ti pha bang a ti lau maw? La nei ding dawl la neilo ziak hin, a ching ding dawl in a ching lo ziak la hi. Tuni ka nuizat ma ma chu gingtu Pathian mi kitak kiti, kichibaitua ding nasan le lau theina lai zia tu gual a tizal lau tho chu coronavirus a bei di lei sa ti leng hen kigen val bek bek khan tin maw. Zia gual khawm a min Pathian in ama suang ngam ding hi bang ei doi a, ama bêl ngam ding hi bang ei doi a, ama kimuang ngam ding hi bang ei doi a, ama suang ngam ding hi bang ei doi zing lai, ama suang zo lo a, khawvel doctor mithiam pilte suang zo a la kimat zing hinkhua la chia zing sawt chun, la kisiam thak, i kisiam thak vak lo leh lau um ahi masang hi. I neu lai a, i kinak, i lawite kinak leh i pau a kibêl ahi chu. Ahilo i lawite hat hat kibêl ahi chu. A zawng zawng kuama'n bêl lo ahi chu. A hat hat i bêl leh a hatpa, i bêlpa kha leh a tha thanuam kipâk kipâk zing, kiat kiat zing ahi chu. Zia gual ah chun Pathian bêl tang, zia gual la bêl ding chu Pathian a ngâk ahi chu. Bangti leh ka cha hin ei hung bêl a, ka cha hin ka mêl hoina hung hawl a, ei mudok diam ti leng an ei châng zing, ei ngâk zing ahi chu. Zia ei ngâk zing lai chun Pathian, zia gual ah chun ei ngâk a um zing lai Pathian bêl gua lo a, Pathian hawldawk kigua lo a, ka suapite haw, i kisaklanau a dik lo ahi. I kisaklanau a dik lo ahi. I Pathian biak dan le en thak kit i tin, i Pathian hawl dan le en thak kit i ti. Sam zik chun David lai chu, Lalpa chu ka vâk leh ei hukhingpa ti ti chu. Thil dang khawvel lam thu a la lungthim kot kihong ta nge, thagau lam thu a la lungthim kot kihong lo leh a subingtu mai chu, a khâktu mai chu. Hi chu kihongdaw gual lang, 2020 kum ah hin, 2020 kum ah hin coronavirus sung hin Pathian kihawldawk gual in ka suapite haw. Min coronavirus Pathian kimudawna mang a, Pathian malsawmna donna mang a, a mang ahi chu. Nang leh kei sûn i tum tum a i mutna'n la mang a, zan khawvâk vang in TV etna la mang a, zan khawvâk vang sûn ni tum tum a lawi leh gual tawh nunnop bawlna leh ahiloleh kihil thanna zat chuam chuam la bawl a, activities zat chuam chuam bawl lam ah chu la mang khial i ti leng ka gen, kigen khial lo ding hi chu. Min a lungthim kot a hon piakte chun sûn i tum tum in Pathian thu buaipina, insung maichâm sim, zan leh insung maichâm sim a Pathian thu buaipina hun a mang ahi chu. Zia chu Pathian a lungthim kot a hon piakte ahi chu. Hichun Pathian a lungthim kot a hon piak lote haw chun amahaw nunnop thanopna activities zat chuam chuam bawlna'n mang ahi chu. Ka suapite haw, coronavirus hi um sung ah hin la lungthim Pathian kot a hon piak nak nak ahileh vang chu, sermon tampi le la ngaithâk tawh kipat kisiam thakna mu le tin Pathian mudawna mang ding le chu. La lungthim kot Pathian in a hon piak lo, la thagau mit Pathian a sukvak piak lo a, kot a hon piak lo a, lungthim a hon piak lo le chu chu a ngai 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 na tin, danglamna nei pua'n a tin, a chai chaina leh Pathian lungdamlona kibawldawna tin, thi pha kithi lo ding ahi chu. Ziak ah chun ka suapite haw, tuni doi pen chu Khrista i danglamna bang hem? Gingtu khat hina, ginglote haw tawh i ginna lo leh i hinna kibang zing zing umna lai ding a hem? Kingaitua thak i tiu. Bangkim bawl thei Pathian ti chu la he, ka he. Chun thugentu tamtak le gen i genpi i he tau. Chun thugentu hi in, la satute hi in, mipi a ngaithatute hi in, Pathian buaipitute hi in, a bang chu Pathian thu i gen u leh i sak u leh i buaipite haw hi Khrista thagau i chan lo a, thagau i nei lo ahile, i thilbawl zosia chu a thusim mai, story mai hung kichai ding ahi. Zia chu story mai, thusim mai kichai lona dingin Khrista thagau kisan in, i pa, Khrista thagau le kisan le, Pathian thu la ngaitha le leng a ban het be nopna nei la tin, khual be nopna nei tin, zia chun a ban a lungthim kha hong deu deu tin phatchuampina ka suana um ahi chu. Bangkim Pathian hi ti i hetna gual tak ua hin pawtdok thei leu hen, Pathian in le bang gual khop in a kipâk a, i gam sung i nam sung le bang gual khop in a piting ah, a machâl ah a khangto ta diam maw? Ngaitua kham tak ahi. Chun zia hangsanna chu nei le Pathian thu hangsan kitângkopi ngam la tin, Pathian thu hangsan tak in dinpi ngam la tin, chun Pathian jal in hangsan tak leh lungmuang tak in um thei ding la hi chu. Chun Lalpa'n chun a poimaw dungzui in hung mangcha thei ding a ta chu. Tuni Lalpa'n ei mat tak tak theilona hi i meidawi ziak le ahi maw di? Danielte haw, Davidte haw, a hangsan Pathian a mangcha, a thu tuni tiang a thu kizil tin la Bible a chuang tai la. Hichun tu min, lockdown um hi min a phatchuampi ma ma zing ahi. Lockdown kichai phat ta leh lockdown sung a la phatchuampi hung gen tiam ti bang kidotna nei ta leh bang gual in dawnhu di aw maw, zia le question um thei. Ziakin tu chung lockdown kuama cha le sêm thei talo, hun lemchâng tak ah zi chate tawh insung tawh, insung kim ah Pathian biakkhawm theina phat, thugentute haw'n thiam tak tak in, hoi tak tak in ei genpiak ta tawh ei gam tau a. Zia tawh hi, zia lockdown free hun lemchâng i nei sung ah phatchuampina, thagau lam ah lawkpina, thagau lam phatchuampina i nei thei diak lo ahileh vang, kum 1000 dam le hen, dam i tin, hun awng nei zing i tin le leng an, kiphat bangma Pathian lopina ding, Pathian a kipâkna dingin phatchuampina, i thagau in khua phatchuampina kimu dik pua'n a, ti hi i gen nuam a. Ziak chun, kua zosia le tu chung COVID-19 coronavirus ziak ah sêm theilo, bawl theilo tate haw, zia chanchin hetute haw zosia a lian a neu ah, Pathian lam khat lawna thak, i thagau kisiamdawna, Pathian muchian dawna, chuleh thagau, Jesu Khrista thagau kisânna, Pathian doi gual hindok theina ding ah, hinkhua, taksa thagau hinkhua i mat thiam theina ding un Lalpa'n ei malsawm piak hen lang. Chuleh zia tuni thu kigente haw hi thiamlo kawm kawm in kigen a, lungthim ah chun puaknatnate haw a um sek hile le a kigen thiam pua'n, ngaidan thiam hitin, hoizaw leh phazaw kigendaw thiamna dingin pauchapna le ei he zel leu chun ti hi mipite la lungsiatnau, la phatnau ka hung don a. Tu'hin kei ka hile S. Malsawm Vaiphei, Bangalore Lingarajapuram in ka um a. Hichun muntin tâng um, za um tak hotute haw, ta nang lawi leh gual za um tak takte haw, nu leh pa za um tak takte haw, la pauchapnau ka ngaicha, Pathian thu ah khantona leh Pathian in ei mat nopna gual tak ah mat hi theina ding ah pauchapna'n ei he zing la tin un, kihetua zing tiu ti chule ka gen nuam ahin, a chaina pen pen dingin la hinna hin Pathian a lawkna diam, tu'hin la hinna kichai taleh, Pathian la hinna Pathian lawkna diam, Jesu, sawlchâk Paul in ka hin in Khrista ding lawkna tin, nang hi la dam sung ah hin Khrista a lawkna diam, la dam sung kumte haw hi va kisâp inlang, Khrista lawkna ding ah mang thei hitin, i dam sung kumte haw kisâp hitin, Khrista a lawk theina pen ah mangsiat thei hin ti va kichial a, genkhial genvalte haw mihing kam hi ziakin um intin, mihing kam maban leng an, hetna mawl, hetna tinglo, zilna neilo hina hin, genkhial tawh kingaithiam intin, kingaidam tin, genkhâk khat intin a sâng hun zaw phazawn Lalpa'n i chan chiat â dingin ngaithate haw zosia a thak tan Lalpa'n a thu ei malsawmpi hen la, ka kipâk hi.